kong lah hih pen kei etna hih sungah nambat tawh na kituak kha lo in tua teng hi ei guai. Hih sungah tun ken mu pan maw i zawh ciang. Ina tua pen keima khelhna hi. A nambat hong gen khial maw. Awle, tu-in ah Pasian a minthang hen. 295. Na khawl vong en pha phot ning ei. Aw, yam mate, ai ve. Dinang suak lo ai cia tua ei guai. A vanglian kong biak uh Jehovah Pa Pasian, tuni Sabbath ni siangthote zang thei ding hun hoih hun pha le cidamnate nong piak manin na tungah lungdamna lianpi kong puak uh hi. Tu-in Sabbath school lesson hunte kipan ding hi ung. Nangma min phatna, thugenna, lesson sinnate ahi zongin, Ka hihna khempeuh nangma minthanna hong suaksak in. Topa Jesu min suangin ka hunte hong ap ung, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, tu kik ni le. I vekpi in ah Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung i sepna i bawlnate panin ah hong gualzawhpih in ah, tuni a Sabbath ni phate hong musak kik thei manin ah i biak Pasian tawh lungdam ko masa hang. Hun paizia ding tawm khat gen ning. Hih khit ciangin ah Mission News gensak dingin ah Pa Mangpi hi ding a, la tuamsakna Sanwi Home Cell te in nei dingin ah, lesson makai pen Sia Ha Hang hi ding hi. Tu-in ah Lai Siangtho simna hong nei ning. Jeremiah 9:24. Ahi zongin a kisialpa hih thu ah kisial ta hen. Keimah Topa pen leitungah itna kip nei-in thutangin a diktatpa ka hih lam hong telin hong theihna ah kisial hen. Bang hang hiam cihleh keimah in hihte ah ka kipak hi, Topa in ci hi. I simkhiat kammal Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah Mission News gensak dingin ah Pa Mangpi a sam hi ni. Hello, happy Sabbath. Dam kim tek hiam? Dam lo maw guai, dawng kei siang e. Ok. Tuni kei kong hi dei leh, Mission News zaksak nang nei zalzal pak ning maw. Hoihtakin na ngaihsak vo. Sim kawm dena a laibu mu zezai na nung sim kawm ning e. Sau sim pianin maw. Ok. Thulu ahih leh pen kamsiatna pan itna ngah ci hi. A thu pen ahih leh pen Thailand pan hi na, a min pen ahih leh China ci hi. China in Jesu Khazih cih min zadah mahmah ngei hi. Cambodia gam mi hi-in Pasian um lo mi ahi hi. Amah hi loin a innkuan un Khristian biakinn mudah mahmah uh hi. Khristian upna a deih lohna uh pen a pu in thakhat thu-in cihsan hi. China in a pu it lua in ngai lua hi. A pu in a zaknopna tangthu tuamtuam genzel hi. Ama upna ah upna kibang lo mi tawh a kikhawl mi in, mi in siatna thuak dingin cih upna nei uh hi. Tua siatna na tuah leh kuamah mawhna hi loin nang mawhna hi ci hi, ci uh hi. China in a pano tawh hun tampi zangkhawm ahih manin a pano a sih ciangin dah mahmah hi. A kuamah peuh in zong China lungleng mahmah ding hi ci-in ngaihsun ciat uh hi. Kamsia kisa mahmah uh hi. China in le nu le pa in cih nading thei loin genthei kisa mahmah uh hi. A neihsate uh van le nate khat khit khat zuak uh hi. Ahi hangin leiba tawh kilawi zo lo uh hi. Tua hangin khual hong zin khia uh a, Thai tawh gamgi khua khatah TV kibawlna company khatah na semin om uh hi. A nuntakna in lungnopna kicinna om lo hi. Siatna lam bekbek manawh hi. Naupang pen a piang, nang pen a piang lo hi lecin hoih ding hi ci-in a innkuanpihte khat in gen hi. Kum 18 Cingkhin SDA biakinn khatah guitar sin dingin a lawmte in zawn uh hi. Ahi hangin ah lawmpa pen lungkiatna tawh kidim hi. Ahi zongin a lawmte SDA upna vive hi-in Jesu itna nei mite ahih manun lungnuam uh hi. Amah hileh Jesu mudah hi. Ahi zongin a guitar sin nuamsa in a lawmte tawh guitar sin khawm toto uh hi. A sawt lo ciangin SDA biakinn ah kikhawm dingin pelh lo in paisuak hi. Tawlkhat khit ciangin church pastor tungah lungdam a ko hi. Church pastor te nupa in Jesu thu genpih thei uh hi. China theihdan le SDA gen Jesu thu kibang lo ahih manin lamdang sa hi. Jesu in mi khempeuh hong it ahihna, mawhna, khialhna tampi nei mah taleng hong it veve ahihna thu a theih ciangin lawmpan Jesu thu a theih beh nuamsa mahmah, nuamsa hi. Jesu a muhdah mite in tawntung siatna thuak ding uh ahihna thu zong thei hi. Saturday ni sialin SDA biakinn ah kikhawmin pai den hi. Jesu hong it thei zaw sem ahih manin lawmpa in tui kiphum dingin hong khensat hi. Tui kiphum khit ciangin a nu le pate tung tawh hong omkhawm kik dingin a ngaihsun hi. Kan kuante tawh ka kimu nuam hi, ci-in Topa tungah thu ngen hi. Kan kuante in te kiangah nong tutpih leh ka nuntakna khempeuh Topa nangmah bek kong pia ding hi. Nangma na bek ka sem nuam hi. Milim pasiante ka bia nawn kei ding hi, ci-in nisimin kiapna nei hi. A thungetna ngah pah lo hi. Khristian upna theitel nai lo hi. Upna i cih in bang hi cih thu zong a tel zo lo hi. Pupa ngeina a biakna ah gamtatna pha siksanin Pasian maipha ngah ding hanciamin ama upna in muanna upna a belh Pasian in a biaktak cing Pasian hi cih a theito tektek hi. Tua bangin kalsuan toto in kum khat sungin Pasian nasem dingin a kipia hi. Kum khat sung a sepna ah Pasian in thupha pia-in ompih ahih manin pawlpi thak zong a put thei hi. Cambodia gamah France panin missionary nasem in a om mite zong a huh thei zel hi. Jesu in ka thungetna hong dawng hi cih ding pawlpi makaite in a sang zo nai kei uh hi. Tua ciangin lawmpa in thu ngen a, a thungetnate Topan a dawng lo hi lo hi. Topa aw, ka hih theih zahin nangma na ka sem hi. Bang hangin ka thungetna hong dawng lo na hi hiam? Ci-in thungetna thu a ngen hi. Kum 5 khit ciangin lawmpa zong nu le pate in Cambodia gamah teng dingin hong kituah uh hi. A dang pai nading thei tuan lo hi. Thai kumpi in a visa uh khan nuam nawn lo ahih manun Thai gamah om theihna ngah nawn lo hi. Cambodia hong zuan kik uh a, neih le lam mah bangmah nei lo uh hi. Mah ta se le Topa in a muanna uh tawh Cambodia hong tung thei uh ahi hi. Innsap ding zong tawm uh a, nuntak hamsa mahmah uh hi. Sabbath ni hong tun sialin Chaya in a nu le pate kiangah kikhawm dingin zawn hi. Nang sum na neih lohpi ahi zongin na innkuanin i khamkhop ding an nek tuidawn hong sik ding hi, ci-in Topa a muanna thu a gen hi. Biakinn ah kikhawm dingin a hong pai uh a, pawlpi mite in zong lawmpate innkuan muakna in lungdam mahmah uh hi. Sabbath ni kikhop khit ciangin an nek khop nading zong pawlpi in vaihawm ahih manin lawmpate innkuan in tua ni gilvahsa in inn a zuan thei uh hi. Jesu in a kitangsapna khempeuh hong huh hi. Lawmpa in a nidangin Jesu thu a zakna panin Jesu muhdah himah ta se leh tu-in Jesu a it semsem thei hi. Kum khat khit kum khat ciangin Chaya nu le pa in zong SDA pawlpi ah tui kiphum dingin khensat thei uh hi. A nu le pa in tui kiphum ding a khensat ciangin Chaya in Topa in ka thungetna hong dawng taktak hi cih lungnopna a ngah thei hi. Tu-in Chaya in itna ngah mi khat hong suak hi. Topa tungah a kamciam mangngilh loin Topa nasem dingin a kipia hi. Tu-in Chaya in Asia Pacific International University ah Lai Siangtho sinin sangkah in a om hi. Tu quarter Sabbath 13na sumpi in Chaya sangkahna Asia Pacific International University ah kipuak ding hi. 1988 kumin Thailand Mission College ah kipuakin tu-in university lianpi khat hong suak hi. I tangthu zak ding, i mission news report ding tua teng hi inteh. Mission News gensakpa Mangpi tungah lungdam hang. Tunah la tuamsakna Sanui Home Cell ten nei dinga, tua kalinah sumpi donna i nei dinga, sumpi hong donsak dinah Liacing nu le Nuam Boih, Nuampi, sumpi ngapsak dinah Pa Mangpi ma cial hi ni. Check, check, check. Check, check. Hello, check. Keyboard tawm hong piaksak uh le. Check. Hello, check, check, check. Check. Keyboard zong, oh, tawmcik. Topa phat un cih la tawh Pasian min phat khawm zuaizuai ni maw? Topa phat un, vanglian pen Topa, a khutsuak a thilsiamte en un. A thupinate tua ah hong lang hi, pahtawina lalnate pia ni. Halleluiah, Topa ko phat hi, vanglian Topa, Sa le kha a bat ciangin zong, hatna le damna a hong pia zel hi. Kei a ding Topa hoihna e. Halleluiah, Topa kong phat hi. Vanglian Topa, hatna sang pen kong pia. Simlei le thangvahna vanglian pen na hi. Nang lo min ngaih dang a om lo hi. Khentuam nei lo limbel ka Topa, khenthei liangvai khuatuak kempa. Lungkham le dahte hehnempa na hi, ko dingin na hoih tawntung hi. Halleluiah, Topa kong phat hi. Vanglian Topa, hatna sang pen kong pia. Simlei le thangvahna vanglian pen na hi. Nang lo min ngaih dang a om lo hi. Kei le ka innkuante a ding zong ka Topa nai a poimawh pen hi. Leigong sum le pai haunate sangin Topa nai manpha penpen hi. Halleluiah, Topa kong phat hi. Vanglian Topa, hatna sang pen kong pia. Simlei le thangvahna vanglian pen na hi. Nang lo min ngaih dang a om lo hi. Halleluiah, Topa kong phat hi. Vanglian Topa, hatna sang pen kong pia. Simlei le thangvahna vanglian pen na hi. Nang lo min ngaih dang a om lo hi. I vekpi in min sinin a sumpite ap ni maw. Itna sang pen tong it vanglian, vantung a om kong bel kong biak ko Pa Pasian, nangman thuphate nong pia Topa, tuni-in nong piaksa sum tawmnote hong kidong hi ung ei. Topa, hih sumte nangmah in thuphate nong piaksak nang kong ngen uh hi. Topa, hih sumte in Topa, nangma adingin Topa, a kizang thei sum le Topa, hih sumte a diakdiakin Topa, a cing a kemte lungmuannate na piaksak inla, patau kang mi buklohte tawh nangman kipelhsak inla, nangmah in thuphate nong piaksak nang deih-in lungdam ko kawm Topa Jesu min suang kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hong donsak ngapsakte le la hong saksakte tungah zong lungdam hang. Tunah khan kikhenna lam hi ding a, lesson a golte hong makaihsak dingin ah Sia Hang hi ding a, a neute a ngeina bangmah hi inteh. Happy Sabbath. Sabbath Shalom. Inah Topan thupha hong pia inah tun tukum a ding inah quarter nihna lesson khatna thak inah kipan kik theih ahih man inah nakpi takin lungdam huai mah de. Cidamna ludamna hong pia in nungkal hong kikhawm thei kei a, khatvei ciang inah i kikhop den ciang inah kikhopna pen a mawkna tawh kibang e, ahi ding tawh kibang. Ahi zong inah kikhop theih loh hun pen hong tung thei lua hi maw. Ahi zong inah tuni ei teng inah kikhawm kha, cidam inah biakinn sungah kimu kha ahih man inah nakpi takin lungdam huai hi. Tua khit zawh ciang inah tuni pen Sia Ha Hang ding hi inah, amah hong om thei inah, amah hong makaih thei le bel kei bang ut mahmah maw. Sia Ha Hang inah hong makaih pen kei bang nelsa e. Hi inah ahi zong inah amah tuni Subang ah hunpi zang dingah kisam ahih man inah lem thei lo inah Sia Thu Mung inah Thursday ni khawng inah hong hopih inah, Sia aw, tu laitak pen ka pumpi zong thanem, ka lungsim zong thanem, ka kha zong thanem inah, kei a nung lamah tu ding inah kiging zaw ing ci inah Sia Thu Mung ka na nial a. Tua leh Thursday ni zan mah ciang inah Sia Hang inah, "Hello Sia, kong hopih thei pak dia?" hong ci. "Aw, kingai Sia Hang, gen o," ci. Tua leh, "I maw, ken maw huhna khat hong ngen nuam hi veng," hong ci a. Sia Hang pen kamsiam mahmah inah, "Sia Hang aw, nong huhna nget ding pen thei khin ing, ka nial khitsa hi," ci. Ahi hang a hong ci teitei, "Hi lo, na kha tha lak nang hi," ci. "Hi lo, ken lesson makaih ding ci pen haksa hi maw. I dam loh laitak ahi zong inah," ci inah ka na nial teitei le kingah lo inah, bang le bang le Sabbath tawh, Sunday tawh, Monday tawh, tua teng ni thum nang makaih in ci inah, ni thum hong makaihsak inah, tua ken tunipi a mah de, Sabbath tawh, Sunday tawh, Monday tawh, tua teng ken hong makaih ding hi ning inah, ka man ciang inah ka nungate inah hong zom hen la, kua ci zong thei keng in maw. Inah Sia Hang pen i lungsim hong zo mahmah khat hi maw. Sia Hang inah hong zo inah Pasian zong lemsa hi inteh, tuni hi tengah keng ding thei suak ing inah nakpi takin lungdam ei. I cih dan mah inah lesson makai ding cih pen deihtaka kigin kholh kul, ka buai ahi zong inah i thanem teng tawh kigin nan zong cin lo mai thei maw. Ahi zong inah Topa inah hong ompih dinga tuni nong kikhop thaman uh a tuam vilvel inah Topa inah thupha hong piak nading inah i lesson te, i kikupnate Topa inah hong ompih nading inah ki-apna nei masa ni maw. Vanglian Topa Pasian aw, lungdam ung. Na Sabbath ni hun phate nong ngahsak a, tuni na biakbuk siangtho sungah nangma thu le nangma late kikum ding inah tu hi ung. Kote ngaihsutna, kote i khuakte inah nangma thute tel ban lo kha ding hi ung. Ahi zongin na Kha Siangtho in hong huh inla, a gen ding, a makaih ding kei ka hi zongin ah, a za a ngai ding hi tengah, a neu pen panin a lian pen dong nangman na Kha Siangtho in lungsimte hong vaksak inla, hong theitersak inla, ka nuntakpih theih nadingin zong nangman hong huh ngiat ta in ci-in, ka hun le ka vai khempeuh na khutkuak muanhuai sungah kong ap hi, Topa Pasian aw. Amen. Hun zat ciangin ah pen deihtak mah a awng pian dingin ah, deihtak mah a, thangah tak mah a awng pian ding e maw? Ahi zongin ah lesson hun ahih tak ciangin ah ka aw damtakin ah hong pau hialhial ning in ah, a ihmu nuamte zong nawngkaisak kei ning in ah maw? A mu lo hong kineih ning in ah, tunipi i kam ngah Khaipi in ah hong hihsak thei ta maw? I kam ngah pen koi ah kimu thei hiam cih leh Jeremiah a lian 9 a neu 24. A nung lamah a tute zong mah de, Sabbath ni simna gimna tawlnate hangin ah, thupi mahmah no i nasepna hangin ah ko hi tengah Lai Siangtho khawng i bah a en thei ding mah de. In ah lamalte i zongin ah a baih mahmah ding a bat hangin ah no, Pasian nasem mahmah hi uh teh, lungdam mahmah hi uh, Mangpi i zongin ah mah de. A sep mun a tute zong lungdam ei. Jeremiah a lian 9 a neu 24. Hih i lesson pen, i kam ngah pen thupi mahmah in ah, i lungngaih khop dingin ah a laimal mahmah mu in ah hi leng mah de. I vekpi in a kituakin i simkhawm dia. A kisa theite in mah de, khat, nih, thum. A kisa theite in keimah leitungah migitna, thuman le thutang a zang ka hihna le tuate sungah nuam a sapa ka hihna thu hong theihna uh ah kisa thei uh hen. Topa in hih thu kong gen khin hi, a ci hi. Ok, hih pen i computer sungah version hi in cin ah made, i kam ngah mahmah a zong ken hong sim lai ding maw. Laibu sungah a neiten zong na lungsim sung hong sim khoppih un la. Ahi zongin a kisialpa hih thu ah kisial ta hen. Keimah Topa pen leitungah itna kip nei-in thutangin a diktatpa ka hih lam hong telin hong theihna ah a kisial hen. Bang hang hiam cihleh keimah in hihte ah ka kipak hi, Topa in ci hi. Made, inah nak thangah huai den ciangin a kikum kum suk leng maw. In den ciang ka nungah hong gen dingte zong kei genna sungah ka gen khak lo om le zong hong huh un la. Hih tu quarter i lesson pen made a tungah thukham singkuang tawh nungah siamangpi gen ding maw, Calvary mual tungah tawh, tuuno tawh, keel tawh, hih tengah sahang khanei tawh made, tua ciangin ah hih tengah Nebuchadnezzar i a mang sungah milim cihte, vakhu kang cihte, tua ciangin ah sapi a min a kigen thei lo, a hat mahmah ding cihte a lim tungah om in ah maw. Hin i lesson mahmah i a bu mahmah i a thulu, tu quarter i kikup ding a thulu pen zong hemgennate, milimte, limcingte made, hemgen. Oi, hemgen khong na uk uh hia? Kei bang hemgen khong uk mahmah se ka hi ve. A taka kigen sang maw. Inah tua ciang hong kihemgen le zong ken nuamsa zaw e. Deih ang kigen sang maw. Na melsia lua khong kicih vat sangah pen la siam melcei hong kici hiauhiau le pen zak nuam zaw e. Aina. Tua hinah a hiang hiah Pu JK te bel mau la siam hang a mel hoih ei maw. Tua dan inah na talkolh tak ei khong kicih sangah pen pil tuak tak cei kici le pen nuam zaw e made. Tua inah hemgennate pen nuam mahmah. Aina. Inah tua khit zawh ciangin ah hemgen tua i tel kei le a lim mahmah tua lak ding hi ta hi ve. In tuni i quarter bup-a i sin ding pen hemgennate, tua khit zawh ciangin ah limcinnate le genkholhnate made. Milimte le limcingte. Ok, milimte le limcingte ci inah, hih i lesson i a preface ah cim ni maw. A thu masa pen ah bang at hiam cihleh 1991 hih Gulf War a kici pinle kuih sitpuai khat ah made. Helicopter leng inah, tua helicopter leng pen bang ci hiam cihleh hih tengah Protestant laigelhsia khat inah Mangmuhna a lian 9 a neu 3 sungah pen meikhu hong pai ding, tua meikhu te inah leitung khempeuh zingsak ding, tua kawm pan inah made ganhing hong lengto ding inah, tua ganhing pen kimi kauh. Ei pau in bang kici a le kimi kauh pen aikam. Inah i lesson ah bel aikam na ci lian ki mo mai ci a maw. Aikam in kithei zaw made. In tua a meikawi viuveu inah a gu khauh mahmahte. Lai Siangtho inah Mangmuhna in tua na gen inah a tua pen, tua Protestant siapa inah pen tua helicopter te hi ci Mangmuhna sunga pen maw. Ganhing pen helicopter te hi ci inah aman a ummawh tua dan inah na khia inah. Tua khit zawh ciangin ah Lai Siangtho sunga hih genkholhna limcingte cih pen a ummawh tampi in na kigen ahi zongin ah hiah ei Seventh Day Adventist te inah i hih le pen, dena sapite ahi zongin ah made Lai Siangtho mah tawh hoihtak a kituak inah kikhia inah Babylon hun, Media Persia hun, Greece hun le Rome hun cih dan inah kikhia hi maw. Ok. Sabbath ni ah pai Topa zatzan ni inah hih Khristian tampi takten Mangmuhna sunga genkholhnate pen thukimpih lo. Thukimpih lo inah hihte pen i lung hong khamsak lel, hong nawngkaisak lel made ci inah amau hih Lai Siangtho genkholhnate pen hong nial uh hi maw. Ahi zongin ah hih kum zalom 18 made, AD 1800 ma siasia bang pen Khristiante in ah hih Lai Siangtho sunga genkholhnate pen um in ah, muang in ah, tua sungah lungmuang takin ah om uh hi. Tua hi in ah Pasian in amah i a deihna zong bang hiam cih leh, hih Korin masa a lian 1 a neu 10na ah, sanggamte aw, note khat le khat kithutuakin pawl kikhenna om kha loin na ngaihsutna uh ah na ngimna uh na kikhatsak nadingun Jesu min tawh kong thum hi, ci-in ah Paul in ah hong vaikhak hi mate. In tu quarter sungin ah, hih limcinnate kua tengin sang thei, kua tengin sang thei lo cihte a kipanin ah Lai Siangtho in bangci gen a, ei tel thei ding mah hiam, ei tel thei loh ding hiam, ci-in ah, kikum ding hi hang maw. A thulu ah a sim mi in ah theitel ta hen, ci-in ah Sunday ni a thulu pen a sim mi in ah theitel ta hen, ci maw. A gentehna khat hong gen pak ni in ah khatvei, college sanghuang sung khat ah library khat om in ah, tua library sungah pen, college a kah thak sang naupang thak khat lai sim a om e. Lai sim a om in ah lai a sim leh professor lui khat ahi in ah, a hiang library ngak a om maw. Tua pute khat hong pai in ah, a min pen Thangpu ci ni maw. Thangpu pen lai na sim a om tua, laibu thuk mahmah khat ci ni. Tua leh tua putek pan ah, Thangpu, lai na sim thei hia, ci e. A dot tak ciangah tua naupangpa zong, hih pa a hai maw le. Kei college tung ta, college sung veve a zong kei, laibu hih a thukte mah sang lai bek lo, a thuk khat kan in ah, lai na sim thei hia, hong cih pen a khiatna om lo hi. Mate, Mangpau pa nonsense ci kei ve. Tua ciangah amah zong, hoihtak dawng kik in ah, a u zaw khat ahih ciangah mate, putek a pu khat ahih ciangin ah, zahtakna tak tawh, aw, sim thei mah ing ei, ka sim theih man mah maw, college ciang a na tung ka hi a, tuni ah laibu zong a sim, ka simsim laitak hi, a lang bang ka man ta hi, ci. Tua leh tua putek pan bang ci dawn hiam cih leh, tua pen mi khempeuh in hih thei in ah, ahi zongin mi khempeuh in a sim uh pen tel lo hi. Tua a sim a tel thei, a zui theite pen lai sim theite hi. Lai sim thei ka cih pen tuate hi, ci-in ah putek pan na gen mate. Hi in ah hih tengah Sunday ni a thulu ah zong a sim mi in theitel ta hen, ci-in ah tuni i kidot ding ah zong, Lai Siangtho i sim thei hiam, cih ding maw. Hi in ah sim, sim napi in ah i tel loh zong tampi om thei mate. Hi in ah Khristian laibu salte ci-in ah ei i lesson in ah tua dan gen in ah, ei Malaysia khong ah bang Khristian laibu sal ahi lo, laibu sal limlim zong pai ding haksa peuhmah mate. In laibu sal khong lian om lo in ah, kong taih sung khong bel laibu pawlkhat om thei, ahi zongin ah tuate ah pen a tamzaw gam laibu cih dan, tangthu cih dan bek om maw. Hi in ah hih tengah Khristian laibu salte ah pen, va pai sin leu cin, hih lai sim theih dingah a om pawlkhatte in pen genkholhna tawh kisai a khiatnate uh mate, a muhzia a atnate uh ah pen hih genkholhnate pen, kuaman telcian zo lo hi, ci-in ah amau um mawk uh hi. A gentehna pak dingin ah hih tengah, Antichrist i cih mate, Anti Khazih pen a limpua bek hi, ci-in ah pawlkhat in gen. A dang khat leuleu tak ciangin ah, hih pen tun zong om nai lo, mailam ciangin ah hong pai pan ding hi. A dang khat in ah, hih pen milim bia Rome-te i uk hun sunga, mi khatpeuh tua a gen nuam hi ding hi, ci-in ah hong gen uh hi. Thuhilhsia khat in ah bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho i cih pen mate, violin lui, ei thehpak dingah guitar lui khat peuhpeuh tawh kibang hi. I deih dandan in ah tum leng ging lel hi ci. Cihnopna, Lai Siangtho i a phit ti muh khat pen om lo in ah, Lai Siangtho pen en, aw, thupha ngah nadingah i sim nop leh hi lel. Mate, mawhna panin a suahtak nadingah i sim nop leh hi lel. Knowledge khat dingah i sim nop leh zong hi lel ci-in ah, tua dan in ah, sia khat peuh in ah, sia khat in ah, thuhilh sia khat in ah na gen hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho in tua dan a ci hia? Tua leh Lai Siangtho i cih pen bang hiam mate? Lai Siangtho pen tua bangin amah le amah na kici lo in ah, i sim ding cih danin amah hong gen bek hi. In ah, hih Lai Siangthote pen Pasian kammal hi a, Pasian pen a mawk pau hi het lo in ah, Pasian pen thuman hi. Mate a lian 24, a neu 15na ah a simte in ah thei ta hen ci a kipan, Mate a lian 11, a neu 29 ah mate, a simte in ah thupha ngah ding. Mangmuhna a lian 1 a neu 3 ah simte in thupha ngah ding. Mate a lian 11 a neu 29 cihte ah a sim mite in ah tawldamna ngah ding ci-in ah hong gen in ah, bek tham lo in ah hih i kam ngahte ah zong mate, hauhna, minthanna, hauhnate ah kisial lo in ah, Pasian amah i telna sungah kisa thei ding hi hang ci-in ah hong gen hi. Lai Siangtho pen college tuamtuamte ahi zongin ah kisin in ah, kei bang ka ngaihsut theih zel bang hiam cih leh, ei mi sung khawng ah zong Lai Siangtho a Hebrew lai tawh, a Latin lai tawh a siam tampi om ahi ve. A en tuate va sin sansa ding, tua tawh Lai Siangtho sim ding ci leng pen ei a dingin ah Lai Siangtho pen hong haksa mahmah ding. In ah Muslim ten amau i Lai Siangtho ci mai ni maw, Quran pen Arabic lai tawh ki-at in ah, tua Arabic lai tawh a ki-at pen Lai Siangtho ci a ciamteh. Tua pen Mang lai a na sim kik leh tua na sim kik Lai Siangtho pen a siangtho lo ci a ciamteh. Maw, hang ei a pen i hamphatna bang hiam cih leh, Zolai tawh a ki-at leh zong hih pen Pasian humop mah hi in ah, mate, vanglian veve. A cianga Kawl lai tawh a sim nuamte zong sim thei. Mate, tua hi in ah, ahi zongin ah, a version bel tuamtuam i ki-recommend, ei Seven Day te a dingin ah a hoih zaw ci ahi zongin i ki-recommend tuamtuam bel om in teh. Hi in ah, i kigen ding ah bang hiam cih leh, university pawlkhat ah pen Lai Siangtho pen amau sin uh in ah, ahi zongin ah amau Pasian theihtel nadingah amau na sin lo. Lai Siangtho knowledge mi tawh kinial ciangin ah na Lai Siangtho in ah tua ci hi ci-a a gen theih nading ciang bek a na sin uh. In ah hih Malaysia om Bahgongte ci mai ni maw, hih gam a om Bahgongte, amau i khamulsaute i a sia khat pau bang pen Lai Siangtho tel cih taka tel, Doctor Malik ci a maw, Zanik. Bang ci a? Tua dan khat hi mai. Tua pen Lai Siangtho bang pen tel cih taka tel maw, tua Khristiante khawng bangin ah va nial kha leh na Lai Siangtho sungah Samuel tua zatna sungah sakol leng 10000 a cih pen Isaiah in a gen kik ciangin ah 1000 bek ci hi, na Lai Siangtho man lo hi ci a kipan. Na topa uh pen bang hangin ah engineer bek hi lo hiam, bang hang lettama lawmlawm, payan bek hi leh phadawm a cihnopna tawh, hi in ka cihnopna Lai Siangtho pen tel cih taka tel. Hi in ah university pawlkhat kongah zong Lai Siangtho pen deih taka kan uh in ah a tel mahmah, a siam mahmah mi tampi om mate. Hi in ah tua dan a pilna tawh Pasian thu a zon tak uh ciang, Lai Siangtho a sim tak uh ciangin ah Pasian i gennop thute, hih genkholhnate pen hong muhdah lawh in ah, hih bang ngaihsutna upna neite a dingin ah tua laibu a pepa Pasian pen, Pasian a dingin ah mate, Pasian pen nuihzak huai hong bang lel hi ci. Tua bangin ah siapa in ah Lai Siangtho sim napi in Pasian aw za kha lo hi. A dangte zong un Lai Siangtho thupuak lehlak gawp ta uh hi. Topa tungah ki-ap het lo, thuman a dingin ah lungsim hong het lopi in ah Lai Siangtho a sim mite in ah a thupuakte mansuah bek tham loin Pasian hong itna sang, hong itna siangtho zong telkhial gawp ding uh hi. Tua bangin Lai Siangtho sim napi in a thupi pen ahi ngaihdan man sungah Kha Siangtho makaihna om lopi in ahih leh lauhuai mahmah hi ci mate. In ah Lai Siangtho pen sim, ei sangin a sim zozo tampi om hi. Ahi zongin ah mate, en lungsim kihong takin ah Pasian it takpi in ah i sim leh pen bek ngah ding hi hang. Tuni hih tengah hong kikhawmte sungah mate, kikhawm khawm napi in ah, no mi muhdah uh teh ci lo kei maw? Mi na muhdah uh ciang na, kei a kipan suahtakna lungnopna ngah thei lo. Lai Siangtho simsim napi hangin ah, aw, min thu a gen ciang i lesson in ah Lai Siangtho sim un hong cih ciang kisuan loh nading khop a Lai Siangtho khong kisim thei ve. Lesson khawng zong na sim uh hia ci-in siate in hong dot tak ciangah, ei kun khiukheu tawh pen nuam kisa lo ahih ciangah, mai khat khawng sim in ah confident takah tu dak hiuhiau e maw. Tua dan kha om thei ve. Ka cihnopna bang hiam cih leh, Pasian thu theihter nadingah kisim lo in ah, leitungah mite tawh kikholh nop nading ciangah kisin. Hi in ah, hih ka gen kawm in ah, no zong dot ding ahi zong, kikup ding ahi zong ngaihsun pak un la, hih Sunday ni nuai ah mah de. Young Sheldon, khangno pawlkhat in thei nu ci-in ah, tua mi in ah tua tengah Missy a cih a sanggamnu in ah, a siapa, Sunday school siapa kiangah, "What if we don't believe in Jesus?" Jesu um kei leng bang hi ding hiam cih dong ahi ve. Tua dotna ka muh tak ciang kei bang lunglut mahmah e. Hih i Lai Siangtho sim ka gen tawh hong kizom vak in ah, Jesu um kei zenzen, tu laitakin ah ken Jesu pen um keng ci leng maw, kuaman kei tawh ankuang hong um khawm nuam nawn lo ding. Kuaman kei tawh sipuai bawl khawm nuam nawn lo ding. Kuaman a tutna gei uh a tu dingah hong deih nawn lo ding. Tua hanga Jesu a um dana kiom e, mi tawh kikholhkhop nading cianga. I telsiam hia? Jesu um lo ci leng en neu pah ding veng. Kei mahmah in zong en neu ning. Made, Pasian om kei khong ci miau leh. U Muan Sang pen piano a siam mahmah hang. Ka bengah khum ngiat kei. Ci se ding e. Bang hang hiam cih leh aman Jesu um keng hong ci mawk ahih cianga ken um amah i a tum khempeuh zong ken zaknop sa nawn lo. In ka cihnopna bang hiam cih leh Jesu i upna pen, made, a Jesu um a thei a cih sangin ah a um hihna sunga i ngah hamphatnate kideih. Jesu um hih, Jesu up lohna sungah i sup ding i hamphatnate, i mihing hamphatnate i sup ding i lauh mana Jesu a um kiom e. Tua dan mah i Lai Siangtho in ah hong gen ah zong Sunday ni sungah made, Lai Siangtho sim sin, Protestant sia pawlkhat bang pen Lai Siangtho gen le maw, a Hebrew lai-ah tua na ci zaw in ah, tua Hebrew hun lai-in tua cih ciangah pen en kibang pihmuh lua e nidang. Aw, kei zong Hebrew lai siam nuam sam, Hebrew lai ka siam kei leh, Lai Siangtho zong hoih tak tel zo taktak kei ning in, Pasian zong it zo taktak kei ning cih dan bangah kingaihsun phial kai ve. Ahi zongin ah tua theihnate pen tua Lai Siangtho lai dan a sinna ciang bek pen na hi lo in ah, hih tengah a tawpna ah made, ngaihsut dan, ngaih dan a man sungah Kha Siangtho makaihna om lopi ahih leh lauhuai mahmah hi ci made. Hi-in ah i lesson NAD lesson siate in zong bang na ci hiam cih leh, hih Lai Siangtho pen right tool le right attitude kisam ci-in ah amau na kikum uh in ah, amau kikupna tungtawn in zong tha ngah ing in ah, ei a dingin ah right tool te i cih bang hiam cih leh made, Lai Siangtho tawh a kizom a i neih kamsangnu laibute made, Lai Siangtho in direct in hong gente i tel zawh lohte zong kamsangnu in ah, Pasian in kamsangnu tungtawn in ah hong telsakte en nei i tak ciangin ei a dingin ah right tool cih dan om hi maw. Ok, tua leh hong paito zitzit ding in ah, den ciang ka kicin lohnate zong ka nungate in hong huh kik un la, Sabbath le Sunday sungah made, kikup nop ahi zongin ah, dot nop ahi zongin ah, kei lian kong dawn kei zong hiah siate, siapau zong om lai in ah, nakpi takin lungdam hi. I siate zong om ahih manin ah dot nop khawng om le dong ni maw. Hello, hello. I Khamtung gam a pen pastor sia a kiti khat maw, a min liam bel tel nawn keng in ah. Aman pen lai, Mangmuhna Lai Siangtho a sim leh tua pen hai ci. Tua pen Lai Siangtho, Mangmuhna Lai Siangtho sim leng pen a hai ci mawk ahih teh, a tua pen a hai mah takpi hiam, tua kei leh sanggam bawlpite in Mangmuhna Lai Siangtho pen a sim huai lo a, a gen hiam, bang thu dan hiam tua pen nong nuam ing maw, tua thu khat. Tute tu mah lian in ah, Kawlgam a pen din ling in ah, siate khat in ah, tha piakna ti di maw, hehnepna dan gen in ah, i Kawlgam a zin a linna pen vantung mite hong tuak tuk ahih manin ah, tua pen zin linna a piang hi ci. Tua pen hehnepna man mah maw, tha piakna mah a man mah daw, tua ci khat, tua nam nih hong dong nuam ing ei. Ok, lungdam ei Pa Cin. Na mangmuhna sim hanga hai ahi le bel. Kei bang i tudan ei nidang lai pen a facts kician lo a mare upmawh thu tawh thu gen in ah om mahmah hin. Ken ong naupang dawn nong sak le zong telkhia, ong telsiam inla. Sim kei le zong hai veve inteh. Cihnopna haina pen mare, haina pen bang hiam cih leh i pumpi sungah i thagui paizia, i khuak sungah thaguite i paizia tawh kisai hi ve. Hi-in ah, nidang Kawlten tuikhuk khat to in ah, tua a tuikhuk tawhna sungah gas pusuak e. Tua gas pusuak in ah, amau tua a gas pusuak pen thei lo in ah, a tuaksuk uh leh, a tuaksuk masa za hu sam in ah, si pahpah. Mi nih mi thum khawng a sih khit zawh ciangah hih sungah nat om ei ci-in ah amau tua bia uh e. Ahi zongah, hun hong pai toto in pilna hong khang toto a kan uh leh tua tuikhuk sungah pen gas dat nguih khat na om e maw. Tua hang hi-in ah ka cihnopna ah pen bang hiam cih leh en a kua cih zong thei kha ngei. A na uh ciang amah a sih ma kal khat ah bang ne a, bang dawn a, koi ah pai a, bang tuak en thei kha ngei. Tua hi tak ciangin ah tua dante pen i kinial gawp nuam leng bel kinial gawp thei inteh, ahi zongin ah kikup tak pha lo ci ni maw. Tua khit zawh ciangin ah tua Mandalay a zinling vai leuleu ah zong Sagaing Pyithu Caw ci-in ah tua leilu lam panin ah hih Yangon, Naypyidaw cih dan teng Kawlgam i mipong i a laizang tan to tawn in ah tua pen tua dungzui-a pen a kiling ding amah i terms om. Lei i theih loh kal leinuai pen a na kiling ling hi-in ah amau i khat le khat a kinawk khak hun ong tun tak ciangah kiling den ding tua a, amau a kitaih ciangah a kiling e maw. Tua a kitaih hun pen a siamten a genna kum 70 pan kum 100 kikal a khatvei tak kitaih ding. Tua hi tak ciangah 2018 lai Kawlgam ah tua dan a, pathawi lam tawh a siam mahmah khat in ah a man gen ngei ve. Kei bang tua ka ngaih le ka khuasik mur bang tho in ah tua a beisa hun a zinling pen sawt mahmah ta hi manin ah hih kum 10 sungah ong naih mahmah ta ding hi, hih zinling. Bang hangin ah hih zinling pen i a piatsi tam deuh hiam cih leh amah i, hih leitung omzia tua zinlingte i a kilingzia pen a that a that a om ahi maw. Leitung pana layer bangzahna ah tua a caw pen a bang i ci tam, a zung pen made kilometer bangzahna om cih tawh zong kisai. Tua Kawlgam ah pen a sia tam deuhna pen kilometer 80 khong bek a om. Tua 80 na kheng khin deuh le bel maw, tua zahpi a lei kikhang cih bang, inn kicim cih bang, lei sungah inn tumsuk cih bang tam lo ding. Tam lo lo ding maw. Ahi zongin ah ei Kawlgam ah pen i kamsiatna ah tua tanto lian ah pen tua Sagaing Pyithu Caw, tua a zung a lampi lian ah pen mihing kitam kitengin ah tua a caw a zung pen zong kilometer 80 sang zang nai zaw ahih ciangah leitung lam tawh kineh zaw ahih ciangah tua ahih ciangah a kilin pen na sia in ah a si a mang a liam pen tam maw. Hin ka cihnopna tuate pen vantung mite, Pasian kihel lo a ci bel hi keng. Ahi zongin ah Pasian leitung a bawl in ah made hih khempeuh pen ong bawlsa. Made tua hin tua teng khempeuh pen, vantung mite tuaksukna liang bel, hehnepna man hi lo, amau a zate na na kihehnep thei le zong amau a ding hoih ci ni maw. Hin a dang a dawng nuam khawng na om uh hia, ka dawn dan a naupang vai lo hia goi. Ya, Mangmuhna a lian 1 maw. Mangmuhna a lian 1 sim pak ni aw. Mangmuhna pen sim ding pen lauhuai maw, hoihzaw maw cih khat. Mangmuhna a lian 1 a neu 3 ah maw. Hih laibu a sim mite mi hampha hi a, hih thu kigente ngai-in hih laibu sungah a kigelh thu a zuite zong mi hampha mahmah ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh hih thu a gente a tun nading hun hong nai ta hi. Tua manah Mangmuhna bu a simte maw pen hai nading hi lo zaw in ah mi hampha hi. Pilna ngah nading hi zaw hi cih khat maw. Tak ciangin ah leitunga siatna tuamtuam hong tungte bel, Lai Siangtho na gen khin zin hong ling ding, hong ling ling ding hi ci hi zaw lai mate. Tua genkholhna sa hi in ah tua pen bang om hiam cih leh mite in ah i thuakna Pasian hong thuhilhna zong om in cin. Tuate leitung kicin lohna maw. Leitung kicin lohna zong om ding. Pasian in eite hong thuhilhna hanga siatna hong tunsak zong om kha ding. Ahih kei leh Satan in nungai genna, Kidona lian sung khawng, ni nunung a thupiang dingte sung khawng a et takteh Satan in a hun nunung tai cianga nam tuamtuam, gamkang ahi zong, tuikhang ahi zongin, zinling ahi zongin ah nam tul bangin ah a mite hong suksiat nadingin na sem hi ci. Tua manin ah Satan nasepna zong om ding, Pasian in a mite hong thuhilhna maw, ama lam i kinai nadinga hong thuhilhna zong om ding hi ci. Tua danin ah hong gen ning ei. Lungdam mahmah ei, Sia Cingsak pa ei. A dang ei leh kikum nop om lai dia. Tua i tak ciangah hih i lesson i kam ngah pen ah zong mate, kisial ding om le zong, hauhna khawng kisial lo ding, pilna khawng kisial lo ding, Pasian thu theihtelna sung bekah kisial ding. Ina Pasian in tua na gen pah mate. Ok, Monday ni ah paito ni na mate. Pasian in amah theihtel dingin hong deih ci-in ah, hih tengah i lesson in a gentehna khat hong gen in ah bang hiam cih leh, na theih loh gam khatah nang pai dingin ah nang zatang deih ding. Na zatang deih pen nang gen thei lo ding. Tua haksatna pen lian mahmah ci. In tua tawh kizui in ah nung lawmte tawh, US pan hong pai lawmte tawh an sai ka tut uh leh, aman a lungsim sung om pen teh tarik. A hiang a order pen teh ice. Teh hi ziau. Teh ice a piak leh tua Chinese tin dan pen a san milhmelh pen e. Tua pen na kipia. Ka order pen bawngnawi a pa ding hi ve aw. In aman a gen a tuam. Ahi zongin a ngah a tuam ahih tak ciang amah pen buai kei e maw. Hi na, a gen nop kammal pen aman nei lo. Mate. Tua pen haksa mahmah. Ahi zongin ah Pasian i dinmun hih sungah dena Mangmuhna i kigente zongin ah, limcinna i kigente zongin ah, Pasian in a gen nop kammal pen aman nei lo. Hi lo in ah, mate, Lai Siangtho sungah zong bang na ci hiam, Isaiah lian 55 a neu 9-na bang na ci hiam cih leh, vantung pen lei sangin a san zawk mah bangin ah Pasian i paiziate zong ei mihingte i paiziate sangin ah sangzaw a, Pasian i ngaihsutnate zong ei ngaihsutnate sangin ah sangzaw hi, ci hi maw. I buaina pen Pasian in ah eite hong hopih thei lo, hong hopih nadingin ah kammal nei lo hi lo in ah, eite lam panin ah i mawhnate hangin ah mate, Pasian i kammalte a tel thei nawn lo zaw, tua i tel theih nadingin ah i ngaihsutna a kicing lo na hi zaw cih ahi hi. Hi na, hih tengah Lai Siangtho, Late 139 a neu 1 pan 6 in ah, aman hong zong in ah, a niam a sang ahi zongin ah amah ei tawh hong omkhoppi in ah hong lungnuamsak ci a kipanin ah, Late 147 a neu 5-na ah, na thutheihna pen kiciangtan lo, amah pen thei lua mate. Na Rom a lian 1 neu 33-na zong Pasian hehpihna lian a pilna thuk in ah, amah i thukhenna pen kuamah i gen theih thuak nading hi lo. John a lian 1 a neu 320-na ah, i lungsim sungah i mawhna i thei a, tua i lungsim sungah i theih i mawhna sangin ah Pasian in ah hong thei zaw lai hi, ci-in ah hong gen hi. Pasian hihna pen a ciangtan om lo, amah i pilna pen kim in ah thuk mahmah ahih manin ah kitel zo lo ding, tua pen a man mah hi. In bek tham loin amah i piansaknate zong mate, i tel khit zawh ding haksa mahmah hi. Nidang bang piansakna tawh kisai pen, Pasian ni khat ni tua bawl, ni nih ni tua bawl ci-a ka tel ziau pen bang hiam cih leh, tua ciang tawh na man vet lo. Ei pawlte Doctor Heaven a cih na za ngei uh na, a za ngei ten khut hong lam pak ve vua. Sia Thang Khek in za ngei maw, lungdam ei. Doctor Heaven a cih pen a nu Buddhist hi in ah, a pa pen Christian. Amah kum 13 a phak dong Buddhist hi in ah, aman leitung pianzia theory ka thei nuam ngiat ci-in ah, laibu pawlnih laite zong laibu tuamtuam, ciangan tuamtuam ka sim ci. Ahi zongin ah ka lungkim thei kei ci. Tua leh bang le bang le Christian suak ning ei ci-in ah, amah Christian hong suak kum 13 a phak ciang. Christian suak in Christian suak kum 4 om tak ciang a, aw, kei Buddha sungah ka om lai a, thuman khat a thei nuam, tun Christian sung ka lut leh Amau sung bekbek a biakna bekbek 40,000 bang na om mawk ai cia kei tun buai zu sem ta ci. Amah zong nui phial in maw. Tinah Khristian sung kum 4 om tak ciang amah buai zu semsem cia koimah kikhawm nawn bel lo. Tua leh kidona lianpi laibu sim kha. Tua a sim khak tak ciangah hih pen leitung kipatna, hih pen leitung tawpna cih theory pen aman hong thei tai tak ciangah a tawpna aman tua Ellen G. White laibute hong sim toto, hong sim toto in a tawpna amah ei pawl hong suak. Inah tun ei pawl thu tawh kisai hilhna nei ziahziah e. In amah pen scientist maw, tua ciangah physics lam zong uk, tua ciang cidamna lam, siavuan lam zong hi inah piansakna sung bekbek ah pen bang hiam cih leh Pasian inah ni khat ni inah a zenzen inah mihing hong bawl bang hileh oxygen om nai lo maw. In tua khit zawh ciangah ni a bawl mah a singkung lopa bawl leh ni inah an huan nading uh amau nivang tawh an huan ahih tak ciangah an huan nading uh om lo ahih ciangah nungta thei tuan lo ding. Tua ciang a na bawlte hydrogen, nitrogen cih dana, oxygen cih dana a kituak sitset dingah bang hang tuipi bawl, ni a bawl khit ciang tuipi a bawl khit ciang bang hang ni bawl ci a kipan maw. Scientific tawh kituak sitset nai maw, kei bang tuak ka zak ciang ka khuasik mur tho kei. Hin piansakna sung bekbek a zong thuthuk tampi om maw. Tua na hi inah tua khit zawh ciang a thupi mahmah ei Seven Day te a dinga tua dadu datte amah tuate pen dat vive ei ve. Tua datte pen i bawl khit zawh ciang ni 7 sung a kizom a i hih le maw, puakkham thei. Bang cia hoih thei ngei lo. I deih tun gentehna tui bangah pen bang hiam cih leh, oxygen le H2O cinah hydrogen nasa, oxygen tasa ai ve maw. A baih penpen ken zong physics a siam lo ai keng ei. Kihel ai ve. Tua pen en hydrogen teng lakheh dingin a tua mix bawl ding hi leng pen ni 7 sung na lok leh na bawl leh tua pen nang tui ngah lo ding. A hianga ni khat pen settle down ding. Tua hi leh pen hoih thei pan, na bawl nop a phi ngah pan. Tua hi cianga Pasian ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk bawl sitset inah ni 7 ni tawlngasak inah tua pen a bawlsate hoih hi ci pan. Ni guk ni ciangciang Pasian hoih ci lo. A cianga a bawlsate hoih hi ci pan, a ni sagihna pan maw. Tua pen a paizia om tun, tua pen leitung bawlna bek hi lo. Teihpan khan sungah nang na bawl ding. Tua datte tawh na na bawl leh ni 7 sung na lok leh tua pen na bawl nop a phi pen ngah lo ding. Nang na bawl nop pen zatui khat ci ni dat tawh. A hang ni 7 sung tawlnga vet lo ah hanciam ni ci tua na loklok ah na bawlbawl leh na bawl nop a phi pen ngah lo ding. A hang ni khat pen na settle down uh na tawlnga kul. Tua in Pasian leitung zong tua dan a bawlbawl bawl a ni sagih ni a tawlnga ciang a phi ngah pan maw. Tua ciang mihingte zong tua leitung a bawl dan mah i pumpi sungah bang hiam cih leh 71% hydrogen. Tui tawh i kisap zia. Tui kisam, oxygen kisam, i kisam. Tua mi, leitung a bawl dan le mihing hong bawl dan pen kibang, tua dat teng tawh hi inah. Tua mihingte zong pen ei i an nek sungah tan dat om maw, kasi dat om, a thau dat om, a tuamtuam om. Tua dat teng pen en ni khat pan ni nih, ni thum, ni li, ni nga en loklok, en na semsem. A ni sagih ni i tawlngak kul hi guai. A thupit zia Sabbath ni tawlngak cih pen maw, Pasian thu Lai Siangtho in Sabbath ni tawlngawn hong mawk cih hi lo. Pasian na cidam ding deih. Pasian in thupha na ngah ding deih. Pasian in na neknek teng pen hih tengah tha ah a na om ding deih ahih tak ciangah Pasian ni sagih ni tawlnga in hong ci ama ding hi peuhmah lo. A Pasian thu cihte mangngilh bawl phot zawzen leng zong made. A scientific ah zong kituak lianlian. Tua ciang mipil scientist tampi takten amau ni khat ni, ni sagih lakah ni khat pen amau a na tawlnga ngiat uh na hi ei ve. Maw, in tua a lunglut huai tampi om ci ni. In i lesson a paito kik ni inah Pasian amah hong theih, i theihtel ding aman hong deih made hi inah. Pasian inah ei aman kammal kicing nei lo hi zaw lo inah, en ngaihsutna kicing nei lo hi zaw made. Inah hih dena Lai Siangthote ah zong amah i ngaihsutna, amah i thutheihtelnate pen a kiciangtan hi lo inah, eite, ei le ei mawh nei i kisakna sangin ah zong aman i mawhnate thei zaw a, ahi zongin amah pen a lungsim eite a ding hong lian inah hong hehpih mahmah hi cih maw. Tua hi inah nungzuite hun lai-a zong made, i Lai Siangthote i sim khit tak ciang, Lai Siangtho in tua ci hi, genkholhna in tua ci, Kanaan numeinu bang a na pai ziau tak cianga made, Tua dan a kicih thei ngei lo na hiam? Tate nek ding ui pia leng kilawm ding ahi hiam cih dante khong pen amau a kiatna na thei khol ziauziau. Tua in ah pen bang hiam cih leh tua gen, kamsangte hun lai genkholhna khempeuh tungtawna pen Jesu pen Messiah cih na sang uh. Ahi zongin ah tua genkholhnate pen na sang lo in ah, ahi tengah thukham a thuap a thuap ah a koihte in pen Jesu na nial lian uh. I telsiam hia? Nidangin ah kamsangte na genkholhkholh, na genkholhkholh, tua genkholhnate mah pen na simsim, na theithei uh in, tua tungtawna Jesu hong pai takpi ciangah pen Jesu pen Jesu hi, Honpa hi, Messiah cih na tel uh. Ahi zongin ah tua genkholhnate pen a nial nuam lo, a um nuam lo a nialte in pen Jesu pen na langpan pah, na nial pah, na that pah uh. Tua mah bangin ah Jesu hong pai in ah aman zong, John te, nungzui John te tungtawnin ahi zongin ah, hua khanglui pekpek in ah Daniel te hun ahi zongin ah mangmuhna teng pian, tua mangmuhnate tungtawnin ah leitung ki-uk zia ding, leitung paitoh zia ding pen hong gen toto. Tua genkholhnate pen dena dana i sim leh i hai ding hi, i sim leh i lungkham ding hi ci-a i sim kei leh bang hiam cih leh Jesu nih veina hong pai tak ciang ei pen khuaphawk lo om ding. In ah i lesson in ah hong deih pen bang hiam cih leh mare lesson, genkholhnate sim ding hi hang cih tua hi in cin ah, Monday ni a dingin ah ken, tua teng tawh hong khupbawl ning in ah mare kikup beh nop ahi zongin ah, gen beh nop ahi zongin ah hong gen un la, tua khit zawh ciang ka nunga ten hong zom hi inteh maw. A ban zom ni maw. In ah, hehpihna tawh media siate in ah Daniel 12 a neu 4 lemsa na koihsak un la. Mai le, lesson bu a ngah kha nai lo i om kiukiau lai na guai, Sabbath School Department ten na khuadaksak un la, pawlkhat om lai tawh kibang ve aw. A mukhial kai kei leh tua khat maw. In tu kuata i lesson i sim ciang hi a panna i etteh, ua ki-at bialbual pen. Kei bang Manglai maw le ci hi bang Hebia maw le ci telpak lo e maw. Hemgennate, limte, mate limcingte cih hi in ah, Lai Siangtho sungah hemgennate, a limcingte, a limte. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho koici sim ding, bangci sim ding cih hong hilh nuampi pen hi in ah, dena lianpi in ah gen tua, Kawlgam mi khat in Lai Siangtho tel mahmah ci khat om ven maw. Tua pen ama i ciangtan ciangah a tel bek hi a, ken pen a tel taktak hi nai lo hi ci nuam ing ei. Level khat ciang ci ni in ah, hih dena Monday lesson i sin tak ciangin ah, piansakte nangawn i tel zo loh nungsang piangsakpa pen cing mahte tel zo lo ding hi hang ci ahi ve. Dena scientist ten bangzah ta a tel hang piansak hi a langlang zong tel nai lo. A piansakte nangawn i tel zo kei leh a piangsakpa tel zo ngei lo ding, tua manin ah Pasian min khawng a bang khawng a, mate i buai tak ciangah tua pen tel zawh ding hi lo, ahih hangin ah nuntak tawntung na ngah nading ciang pen bel tel zo lua hi hang. Cih leuleu tua pen i hamphatna Pasian hehpihna maw. In ah limcingte, limte hi in ah, a diakin hih lim Lai Siangtho sungah a limcing om a, mate a taktak a la pah ding hiam cihte khawng zong om in. In nungngaina Doctor Sumbawng hong paina bang gen hiam cih leh, Sente in ah ci, tembaw a cih tak uh ciangin ah hai khat sungah mihing giat koih uh hi ci ahi ve. Tua ahih ciangin Lai Siangtho le Sente zong kizom hi. Tua ahih ciangin mate, cihnopna, na khat peuhpeuh i hih ciang a limcing om cih hi in ah, hih ken Tuesday le Wednesday minute 5 sung khawng gen ning in. Tuesday ni sinna i etteh Daniel thu hi in ah, Daniel kammalte imcip in cin hih, Daniel 12 a neu 4 hiang suaksak un la, na na en kawm un la ci ziau ni maw. Tua takah i et ciangin ah Daniel 12 a neu 4 sungah ei lai in ah na sim le uh cin, a tawpna lamteng na sim le uh cin. Ahi zongin Zolai tua tangpi zat ah hih dan a ki-at in, Kawl lai le Mang lai khawng i etteh a tomin gen leng pilna hong khang ding hi. Mate, pilna hong khang ding hi. In ah Daniel kiangah genteh, hihte imcip phot in, hong tun ding sauvei laite imcip phot in. In ah pilna hong khang ding hi cih maw, tua masa i phawk ding, i ciapteh ding. Pilna hong khang ding hi cih tua hi in ah, hih takah i et ciangin Jesu hong kum kik man ah pilna hong khang ding cih tua genkholhna khat in ah, a kiu khat ah na na sensak un la. Tua manin ah vanmi in ah Daniel kiangah im phot in ci hi. Tua khit teh Johan kiangah tom gen to ni in ah, Johan kiangah Mangmuhna lian 22 a neu 10 leuleu ah bang ci hiam cih leh, imcip nawn ken la hong khia ta in, mate. Daniel kiangah imcip in ci, tu-in ah Johan hun tak ciangin ah im lo dingin ah na sawl leuleu hi. Tomin gen leng in ah, hih Daniel thu tawh kisai-in, Daniel Lai Siangtho suak kigelh teng pen, mate, limcingte, limte, tua teng khempeuh pen theihna, pilna hong khang ding a, Lai Siangtho theihna lah hi, hih leitung pilna zong khang ding zong hi in ah. Tua pen, hua Daniel hun, Daniel pen 600 kim a bangzah a le, a cian nawn kha ngei. 500, 600 kim ci ni maw, BC. In tua hun a kum 1000 a bang pai tak ciangin ah Daniel thu theihna hong khang in ah tom gen lehang, ni 1260 thute zong ni 1260, ni 2300 thute theihna hong khang in ah, tom gen lehang, William Miller hun tak ciangin 1844 teh na lianpi khat bang lo khat piang pelmawh ding hi cih upna kinei a, tom gen lehang. Aina, genkholhna teng thei, pilna teng khang semsem in ah, a na theikhial uh hi bek a, mate, na lianpi khat piang in ah, ahi zongin ah, tua huhau in khanlawhna hong piang a, maw, thuman kikan semsem in ah, khanlawhna lianpi hong piang, thuman kithei semsem a, tom gen lehang, hih a beibang pawlpite hong om in, vantungmi thumte i thupuakte, tangkonate hong om in ah, hua Daniel kiangah imcip in a cih pen, mate, hong ki-im nawn lo in ah pilna hong khang mahmah ta hi cih thu hi in. Ahi zongin ah a lehlamah tua pilna hong khang kawmkal ah i phawk ding thu khat a bang hiam cih leh, khuamial cih khat zong na om kiukiau a, Lai Siangtho kisimsim, kisimsim in ah kithei mahmah napi in ah, khuamial khat, mate, a tangkim zo lo khat na om in ah, tua pen bang hiam cih leh Eden pek panin ah Pasian a phuhsa ahi ni sagih Sabbath pen hih kum 1000 bang hun hong pai teh, Rom dawi bia kumpite in ah tua Sabbath pen khuamial sung hong omsak in ah, Sunday tawh hong laih tak ciangin, mate, tua khuamial in hong tuam in ah, hih Sabbath, ni sagih Sabbath pen mi tampi in ah thei lo, mate, tel lo, pom lo, sang lo hi. Tua khit ciangin ah hih khuamial in hong tuam ahih manin ah Khristian tampi takte mah in ah i lesson a genna ah, sih nungah, mate, i sih khit ciang mun dang khat khawng kitung ceuziau cih khawng ahi zongin ah, tawntung mei hell kuang tawntung cih bawl ki-um khial a, ahi zongin ah tuate tel nadingin ah hih Lai Siangtho pen, mate, a limcingte, a limte hoih taka i kan ding, i sim ding hi cih thu hi. Tua ahih manin ah tua tawh kizom in ah one sen i en lehang in ah, hih thupiangte hangin ah Adventist te in ah William Miller pen i lungdam i kohkoh ding hi zaw a, in tua mi tampi takte in ah hih Lai Siangtho bu pen thuhoih tuamtuam a kikaikhawm, mate, pilna tawh kisai thuhoih nono kikaikhawm laibu hi ci-in ah a ngaihsun om a. Tua khit ciangin ah mi tampi takte in ah Lai Siangtho a deihna khat la ziau in ah tua tawh, mate, thu gen in ah a gentehna mawkin, Mate 15 neu 11 ah bang ci, kam sunga tumsukte in ah kuamah susia lo a, a pusuakte bekin mi ninsak hi. Tua hi ciangin ah kam suak ci-in ah nek le dawn khawng la ziauziau, i deih kaih ziauziau e maw. Tua bang ding lo in ah hih Lai Siangtho pen Piancil pan Mangmuhna dong a kizom to diudeu. Mate, kal khat i suankhial a le a kipelh ding pian hi pai. Tua a kizom to diudeu hi in ah, tua pen a limcingte, a limte hoih taka sim a i kan to ding hi zaw hi. Tua banah i kal hal a le pen kitelkhial ding a, kipaikhial ding hi cih thu hi in. Hih takah Sunday, Tuesday le Wednesday ni sinna maw, ken tua teng hong gen hi ning ei. Tua ahih manin Daniel kiangah imcip in ci a, Johan kiangah imcip nawn ken, mate, hongkhia ta in ci-in a gen a. Tua ahih manin hihte, a limcingte, a limte, a thute, tua khuamial ahi zongin ah, pilna hong khang ahi ta zongin ah, tuate pen hoih taka i kantel ding hi a, Lai Siangtho pen i deihna khat la ziau in tua tawh thu gen gawp mawk ding hi lo a, kantel ding hi, a tung a nuai sim ding hi. Lai Siangtho pen a kizom diudeu, a kikhil diudeu hi. Kah lei dan a, mate, a lang, a lai a khat om lo hong kici lem lele cia, mate, kalto ziau ding hi lo hi cih. Tuni-in ah a ban Muansang in zom leh maw. Ok, hun bel tom lua mahmah ta in ah, tua Thursday sung ahih leh limcinna maw, a taktak maw cih thu hi in ah, a masa a pai zia en leng, lesson a masate ahih leh Lai Siangtho sim dan ding hi ta leh Lai Siangtho i puak zia maw. Tuate kikupna hi sungah limcinna maw, a taktak maw cin hih Lai Siangtho buppi i et tak ciangin ah pen, gentehna in ah, gentehna khawng khat peuhpeuh zong, gentehna, meigong nu hiam maw, tua Jesu te tawh an nek khopna hi in ah, an nek ding ka tapa, ka tanu damsak theih nading nang pia thei teh hi in ah. A hiang bangci dia Jesu i a genna kammal leuleu ciangah pen Khanan numeinu mate tua pen Jesu genna leuleu ciangah tate piak ding, midang piak ding kilawm hiam mate, i theihsa tangthu dan khat a tawm in a gen leng. Tua hi ciangah hih te pawl zong tate piak ding ui pia ding hiam, ui cih mun a gentehna nei leuleu. A gennopna pen direct a zang papa lo in ah, dena lianpi gen dan indirect a khat vei ciangin ah, Jesu mahmah in zong zatna om maw. Tua khit ciang gentehna in ki khawng bang gente, ki gen sese a bang ding a ki i khiatna bang mate. A hiang a Lai Siangtho pen i tel thei dia, Lai Siangtho pen Lai Siangtho mah in hilh kik. A dang pan hilh lo. A hiang khat vei ciangin ah tua Mangmuhna bang hi la, Mangmuhna thu leuleu ciangah Mangmuhna pen hun nunung a ding a genkholhna hi in ah. A hiang a sipsip a gen lo. I hamphat ni leuleu, tua Mangmuhna khempeuh pen Daniel a lian 7, a lian 8, tuate ah ang telkhia ang gen leuleu. Gentehna in Mangmuhna 12 te pawl bang ei Seventh Day ten i lem liat mahmah ci ni la, hun nunung ciangah ang pai ding, piang ding thu khempeuh a tamzaw hi in ah. A hiang a teltak a gen lo. A hiang tua genna khempeuh pen tua Daniel lian 7, a lian 7, a lian 8 sungah en leng pen gentehna in ukna aana nei ding kua hi a, gam bangzah ang khang ding a kipan mate, a gam a kipan, tua khit ciang bangci dan ang khang ding cih a kipan pen a kitel sitset a gen e Daniel sungah maw. A hiang a pen tua gam lian hi cih, a kia tua lian hi cih pen gen lo. A hiang a gentehna in ki 10 khang ding, 10 hi leh gam a genna in tua lak pan a gam gen, gam khit ciang a ukna aana, ki pen i gensa dan tua lesson Thursday sung en leu cin, ki pen ciang a ukna aana hi in, tua ukna aana ang nei ding, gam 10 khang ding, gam 10 lak pan a tua teng, tua teng, tua ci dan a a gennopna na hi in ah. Tua dan mahmah genkholhna sitsette pen tu le tu a, a kia leh limcinna khat peuhpeuh pen tawmvei sungah a gen zong om. Hun saupi a ding a a gen zong om. Jesu hong tun kik ciang a dong dia, a kimang dia a gen zong om ahih ciang tua pen teltak a tua Sabbath pan a simto leng tua den a kigen Lai Siangtho koici sim ding a kipan mate. Tua khempeuh pen hih sungah a huam tak a hong gen cih a thakin ah kiphawksak nuam pha hang maw. Tua hi ciangin ah hih sungah Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, den a Pu Cin gen dan a, bangci dia, Mangmuhna simin hai ding cih khawng. Ama gen, Pu Cin gen zong a sang tampi tak om, nidang a pen knowledge lianpi in a den a hong coach dan in ah lai kithei lo. Ahih ciang a thugen khat peuh i gen pen a man hi lian. A hiang ei Seventh Day te a pen tua hi lo. Siapa i thugen a man ken nang kawk thei. Bang, mi khempeuh in Lai Siangtho sim thei ta. Ahi na, mi khempeuh in study bawl thei ta. Ahih ciang a siapa khat, ahih kei mi khat peuh i thugen pen i kikup theihna tun hih lesson hun ah a manpha mahmah ka cihcih pen tua hi mawk ahi. Man kei le man lo hi ci ngam thei nang. Ahih ciang a a man lohna bang koi mun pan a, lesson pan a, hih Lai Siangtho bup pan a en kikawk thei. Tua lak pan a en kikum khawm ding. Aw, hih pen man pen ei a ci thei ding dinmun hi ve. Tua pen ei hamphatna. Tua man pen hi i cih thei ding a le Lai Siangtho hong om. Lai Siangtho pen Daniel 12 te bang le, na en le cun Daniel 12 le Daniel, Revelation, Mangmuhna 12 le Daniel 7 te pawl pen kikop maw. A hiang a, den a ka gen dan a, Mangmuhna 12 te pen Daniel 7 pan a genkholhna pen hong pai toto a kizom toto ci ni maw. Tua dan a kizopna om toto ahih ciang a tuate pen kisim, tua lak pan a en thei thei lo, tel thei lo ciang kamsang kician Ellen G. White a sang hi leuleu. Tua in pen a kamsang pawlkhat in a gen ciang kamsang Ellen G. White pen leuleu ciang a Seventh Day te na Lai Siangtho za a sang ci hi peuhmah lo maw. Kamsang i neih pen ei a midang kamsang tawh kibang lo. Ama i kamsang a genna khempeuh tu dong a a tangtung lo om lo. Tua khat i theih ding maw. Tua hi ciang a hun beisa, a beisa hun a tun Lai Siangtho maw na le cun Piancil khawng a Abraham te tua ci ei, Israel te tua ci ei cih pen ei ding a siang gen leng tun tangthu hi ziau ei ve. A hiang tua tangthu om, tun tua le Mangmuhna te tun i lesson sungah tua pen effort subject in thupi mahmah. Daniel 7:8 te pawl hi ta leh tua Mangmuhna 12 a te pawl hong om leuleu. Tua pen pre le post ci-in ah a beisa hun le hong pai lai ding hun, tua khit ciang tu bang hun lian zong om. Lai Siangtho a kim ahih ciang tua khempeuh bang hong kigawm khawm hiam cih leh a beisa hun lak pana en aw, Pasian thu um pawlpi, pawlpi cih pen nidanga tampi tak ka het lo maw, Pasian thu um. In tua pawlpi khat, pawlpi kigen hi ciang bang pawl Seven Day maw, Seven Day ci, Seven Day maw, ai kei bang ci maw ci dan pawlpi om lo in ah Pasian thu umte pen group khat a kiphuai in tua pen pawlpi kici ziauziau maw. Tua ciang a beisa hun a Israel-te gamtat dan khempeuh pen aw, tua ka upna pen a thanem hang nidanga teng tua ci thei lua. Tua ciang Pasian in sang thei, ai Pasian tawh kizom thei lua ing ci a i lak theih ding leh. Tua ciangah hong pai lai ding hun aw, tua thute ciangah tun pai lai ding hun ah kei hih dan a kiging thei ngei ci a i lak theih ding a vek a kim a, a kigawmsa maw. Tua ciang limcinnate zong pen bang ci dia a takpi a tawmvei sunga ding maw, ai kei a tampi a ding maw cih pen en direct a study khuan nei. Tua lak pana ei pen Protestant, Protestant lak pana zong, bang ci Lai Siangtho tawh kituak pen cia hi lai a kipawlkhawm hi ve maw, Seven Day te bang phadiak. Tua ciangah bang hang kituaksa pen hiam cih leh Jesu honpa gumpa sang ing cih ciang bek hi lo. Bang hang sang ka hiam? Made, bang hang sang a tel thei, a gensia thei siset dingte hi ve. Bang hang cih leh hih pawlpi cih limlim pen Jesu in ah hong dam lai in ah note vak kawikawi ding in ah amah a lenkuan lian ciangah Kha Siangtho kibual in tua Kha Siangtho ngah khempeuh pen mun khat ah kikhum cip in tam semsem ding pung ding hi lo. Vak kawikawi ding in ah missionary sem ding. Tun hih lai-ah i om temtam hangah i omna na i vengkim vengpam ah missionary sem ding, gospel nasem a tangko dingte hi ve. Tua hi ciangah tua i nasep a sem ding pen Pasian i deihna pen mun khat ah kikhum cip ding, pawlpi khang kei ding cih zong hi masa khol lo. Tua hi ciang ei Seven Day te bang pawlkhat ten kikhang khen tua ci cih zong hong gen zong om thei. Ahi hangah pen ei i upna, ei i paizia le Lai Siangtho paizia limlim pen i bang ci dia kivak kawikawi ding, mun kikhenkhen kawikawi ding, tua lak pana missionary Pasian i gospel pen a tangko ngiat ding. Mate, a beisa hun ah hi ci hi, hong pai lai ding hun tua ci, tu hun ah tua ci lian hi, tua ciang Jesu i cih pen tua dan hi, Pasian pai takpi ding hi. Hih zinling neng khat te hang tawh, aw Topa hong pai ding. Ai kei, i sil khat peuh hong kibawl ta, 666 cih te pawl, ei a ling lawng ding namte hi lo in ah. Hih pen a man takpi mah hiam cih a telkhia a, a hi thei ding lianlian a, en kamsang nei, Lai Siangtho hoih taka telkhia thei taka a sim thei mi, a sim thei simkhuan a nei eite hi hang cih khat a thakin a tua lesson bu pa maw. Effort subject tawh in ka hun tom lo mahmah in ang nawh saisai kiang kitel zo dam thei kha in a maw. Tua teng ci ni in la, lungdam kohna ken nei ning maw. Van a sang belam kong biak Topa Pasian, tu quarter tu kal sungah Topa aw lesson kikupnate manpha mahmah hi. Ko a gente in Topa aw siam het lo hi ung. Ahi zong Topa hihte hangin ah pawlpi mi khat kimciat a lungsimte hong lawngsak kik ta inla, ko mahmah kipan Topa hong pai lai ding quarter-te ah zong Topa hoihtaka gen thei a, maikalte ah zong Topa hoihtaka gen thei a, nangma deih bang thu bek kikum in ah pawlpi mi khat kimciat zong Topa nangmah lunggulh ngiat a hong pai hi mah bangin Topa nangmah itna tawh a gente in zong Topa nangma i deih bang thute ka gen theih nadingun nangman nong hilh ngiat ding le tua ka kikupsate lak pan zong a hoih lo khempeuh nangman hepkhiatsak a, a kizang thei sunsun khempeuh kote in ciamteh thei in ah nuntakpih thei ngiat in thupha nong piak ngiat ding un in ka lesson hun khempeuh nong gualzawhpih lungdam ko kawmin ka Topa Jesu min suang ngen kawm kong kiapih Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei guai. Tomsak mahmah ding cia gual thum khawng bek ka at leh kei a na sau lo kha in ah siate a zang nop mahmah ding teng a kisit pian in ah sorry mahmah ei. A tu in ah Sabbath School naupangte tung pan in ah kam ngah genna le lasakna ngai hi ni. Jesus made the sunshine, sunshine, sunshine. Jesus made the sunshine. I'm so Kam ngah le Pasian min phatna ang neihsak Sabbath School naupangte tungah lungdam mahmah hang. Bek tham lo in ah lesson kician taka ang makaihsak tangkei lianpi tung hi ta leh, a kihel mimal kim khat ciat tungah zong i biak Pasian in a thakin ah Sabbath thupha ang buak suk ngiat ta hen. Tu in ah mai hun sehna ang nei ning. Sabbath School ah mai hun, mai kal ciangin ah Sabbath School ah chairman hong sepsak ding in ah Lia Sung Bawi hi ding a, gamdang tangthu genna ang neihsak ding ahi a leh Pa Mang Pu hi ding hi. Group song Pasian min phatna ang neihsak ding ahi a leh Pa Gel Pu le a lawmte hi ding a, lesson hong makaihsak ding ahi a leh Sia Muan Sang hi ding hi. A zenzen in kisehna bangin lemlohna khat na neih vua leh Sabbath School makaite kiangah a hun lap a nong zaksak nading uh hong thum khol ung. Tuni Sabbath School hun lap taka ang pai mimal kim khat ciat hi ta leh, Pasian maipha ah zong na vekpi tungah i biak Pasian in Sabbath thupha a thakin hong pia suk ngiat ta hen. Sabbath School hun tua teng hi inteh. Tu in ahi a, a om laite hun hong tawh a zom hi ni. Gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un. Ama omna ah la sa kawmin hong pai un. Tuni a hong pai a tanote khempeuh lungdamna le Topa tung lungdamna le ama deihna banga biakpiakna a nei thei dingin ah Topa in mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Tukal sung i zak thu tampi tak, sihna ahi zongin ah, i Kawlgam ah zinlinna ahi zongin ah maw, om in ah, pawlpi, Kawlgam panin ah pawlpi pawlkhat in zong mission zum cih khawng mate, tua khawng siate omna khawng zong a kisia zong om, ahi hangin ah i mel theih nai tak nuntakna bei om liang lo ci mai ni maw. I dah kawmkal ah khat veivei ciang ah, aw, Topa hong kep nai hi zong ci. Ahi hangin ah thungetna tawh phawk zel ni in ah, tuni in ah tua bang hun sia tawh i kituah loh pen Topa tungah lungdam ko zel ding hi hang maw. Tuni pen quarter masa pen hi in ah, ei pawlpi in ah i zat ngeina ahi khesil le nekkhawm hun nuam tak zang ding i hih manin ah, i lungsim, i pumpi, i kha mate, Topa tawh kituah a, kiciamna thak, i mawhnate sut in ah kiciamna thak, ki-apna thakte a nei dingin ah maw, ei le mimal, i mimal le Pasian tawh maw, kizopna thak a nei dingin ah i lungsim, i ngaihsutna ahi zongin ah i nuntakna kiging ciat ni cih hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, tuni in ah Sia Pau mate, Pu J Kap Khan Pau eite hong om khawm thei a manin ah, amah hun hong zang ding a, hun nuam tak zang khawm kik ding hi hang. Tua khit ciangin ah kong zaksak nop ah, i program pen pongman a paisuak dingin ah, AY khit ciangin ah church board maw, department makai teng kitukhawm dingin ah, tu quarter thak a dingin ah thu kikupna nei ding hi hang. Khat veivei ciangin ah sun khua a kitu ci-in ah, inn ah tung leng kitawl kei e maw. Ahi hangin ah ka vai khat om lai hi ci-in ah tha san leng i tha thaksuah kik zel hi maw. Topa ding ahi a leh thaksuahsak ni in ah, giming tawling ci lo in ah i hunte Topa dingin ah piato ding hi hang cih hong gen nuam ing. Tuni a hong pai a tate khempeuh Topa tawh a thakin ah kipawlna, kizopnate nei a, Topa hoihna a mukim ciat dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ute naute, tuni Topa in Sabbath quarter thak sungah hong lutpih ahi.